Rassemblement Welliscar تنظم نهار الأحد 3 نوفمبر في كرتاج. Le Welliscar Fan Club, un groupe de passionnés متاع الماركة التونسية نظموا الحدث sur les réseaux sociaux وتقابلوا في باركينغ بوبليك باش يتعرفوا على بعضهم ويعبروا على غرامهم بالكربايد. Il y a quelque temps, mon épouse a acheté une Wallis et on était très contents de la voiture. On était vraiment ravis et donc on a vu qu'il n'y avait pas de fan club. Donc on a décidé il y a à peu près 10 jours de créer le fan club et d'organiser cet événement d'aujourd'hui. On était très contents parce qu'on a réussi à avoir une vingtaine de personnes. Donc pour la petite histoire, c'est le plus grand rassemblement de Wallis au monde forcément parce que la voiture est tunisienne. Et voilà, donc ça fait vraiment plaisir de rencontrer la communauté, de créer une communauté Wallis et d'encourager un produit tunisien. Et quand c'est bien, il faut le dire. Donc on est vraiment très heureux de participer à l'élaboration d'une industrie tunisienne automobile. I really wanna see your face, and I see bright, bright lights that got me. Bright, bright lights that got me home. Bright, bright lights that got me. Bright, bright lights that got me home. حبيت نكون قريب اليوم من nos ambassadeurs اللي هما c'est Benoît vraiment هو اللي qui a eu l'idée de faire ce rassemblement, le premier rassemblement à la petite communauté Welliscar. البوت اني كنت موجود اليوم بريمو اللي انا فان Welliscar سي على باز وحبيت زاد نسمع لي زيكو نتاع nos ambassadeurs leur entente شنو يستناو منا سي كوا لور بوزوان لي زاميليوراسيون اللي يحبوها تكون موجوده في الوليس فريمون معناتها باش نجموا نحسنوا اكثر في السياره نتاعنا وتمشي اكثر للجران بوبليك. نكملوا ليسي نتاعنا في وسط سو نوفو كي 3 بالنومنكلاتور الجديده الموتوريزاسيون واللي تسمى 35 تي اف اس اي. اما موتور نعرفوه سي لو 1 لتر 4 تي اف اس اي، نعرفوه خاطر موجود في لي باسات في لي زودي ا 4 اي ا 5 زاده 150 زايله. رغم اللي الموتور هذا 1 لتر 4 البيسونس ماهيش دونيها تخليه يوصل ل 210 كيلومتر في الساعه اون فيتاس ماكسيموم، واحسبوا 9 ثواني من 0 ل 100 كيلومتر في الساعه. هذا بالنسبة لقدراته والاستهلاك باهي، أقل من 6 لترات لل 100 كيلومتر، 5 لترات فاصل 6. هذا الافونتاج الكبير نتاع الموتور تي اف اس اي هذا اسي بيرفورمون وايكونوميك في نفس الوقت. موتور باهي دونك يسزي للوزن الكهرباء للسياقة عادية زادة، كي نستحقوه يجيو أقوى من سا ريفال ديريكت ليكس 1 اللي عندها كان 136 زيل. confort كيما تعرف تخدمهم اودي ديريكسيون سوبل، une boîte de vitesse هي بيدا سوبل، منحسوش لي باساج دو رابور، مرتاح كي نمشيو بالسياسة، كي نمشيو بسرعة زادة، وحتى في الغابة ولا عرمل. دايوغ قاعد باش نشوفو شيعتي دون دي كونديسيون أصعب شوية.
موجودة en deux finitions واحدة advanced اسمها صراحة مش موجود une version S-Line أنا فما la finition sport اللي جربناها اليوم وما ينقصها شيء d'ailleurs زوز très bien optionné عندنا على الفينيسيون هذه les sièges sport زادا avec maintien latéral هي les réglages des lombaires نهاية الأسوام ثم يبدأ ب 164 مليون. كتلوجوا على كهرباء صغيرة كبيرة 1 4x4 ولا 1 برلين تتفرجوا توا كالعادة لوكازيون أوتو برو. اليوم في أوتو برو لوكازيون دو لا سمان هي كهرباء فرنساوية ان برلين تابعة الماركة بيجو لا 508. موديل من العام 2015 موتورو 1 litre 6 essence bien optionné بالboîte auto, les sièges électriques, un grand écran بالcaméra de recul. Les points forts نتاع كهربتنا اليوم هي une première main, un faible kilométrage ماشية كان 39,000 km et un état comme neuf. سوم 508 هذه 66 مليون. كان عجبتكم الكهرباء وتحبوا تشتريوها اطلبونا على 54 220 220 وانتم زادا كان عندكم كهرباء وتحبوا تبيعوها اطلبونا على نفس الرقم. موجودين توا في التيرمينال اودي لاغولات معنا ايميل العمروسي ريسبونسابل فونت وليفريزون اودي. الوغ ايميل نجمت نجرب سو نوفو كي 3 اليوم كما قلت موديل تبدل برشا بالمقارنه مع الجيل القديم. كانت لازم تعطينا اكثر معلومات على لي فيرسيون اللي باش يبداو موجودين في تونس وعلى الكهرباء. مرحبا بك صدري مرحبا بالليكيب اوتو برو. دونك اليوم pour ce tout nouveau Q3 donc كما قلت انت سي لا دوزيام جينيراسيون من الموديل. Donc c'est un modèle qui est complètement par rapport au modèle du Pablo. Donc tout a été remis à zéro. أكثر حاجة تبدلت فيه هو l'espace intérieur, l'espace au niveau du coffre, la dynamique générale du châssis et on va voir tu chauffes déjà les détails au niveau du look, que ce soit à l'avant, à l'arrière, etc. Donc c'est un modèle qui est très très important pour la marque dans le monde et pour nous surtout في تونس. Donc كما تعرفوا معناها les SUV ولاو عندهم beaucoup plus de clients في تونس ولاو معناها même ils les préfèrent aller Berlin. Donc c'est une préférence on va dire peut-être nationale et on va voir avec le nouveau Q3 donc il est plein d'atouts et j'espère qu'il sera aussi à la hauteur de ce qu'espère le Tunisien parce que احنا كي نجيبوا كهرباء les configurations ou bien les options c'est suivant le choix du modèle qui était actuel et نحاولوا ديما نقربوا اكثر من les options اللي يحبهم surtout الكونسوماتور. اليوم عندنا ديفينيسيون ادفانسد سبور. اسكو باش حكيت عليهم انا اسكو باش تجيبوا دوت فينيسيون على لافنير ولا باش تقعدوا كان sur ces deux finitions et sur une seule motorisation 1.4 150 chevaux. Alors la motorisation à 1.4 150 chevaux donc c'est la version 35 TFSI. C'est pour l'instant le seul moteur qui est disponible pour notre marché qui تعرفوا معناها باش تختار موتور يلزم يبدا en combinaison مع la qualité de carburant تاعنا. Donc بالنسبة لينا احنا donc ça sera le seul moteur qui est disponible actuellement. En termes de finition, donc ce qui sera معناها proposé de base sur le marché tunisien, donc les chauffe-tomate c'est la finition advanced et la finition sport. Mais cela dit, on reste toujours معناها ouvert l'abd اللي يحب une configuration spéciale éventuellement, une couleur, une option. Donc on a déjà des commandes معناها spéciales. Donc voilà, femme un catalogue. Donc le client il نجم يجي يختار l'option اللي يحب عليها. Que ce soit عنا ولا ما عناش, on essaie toujours de l'avoir, à la limite du possible bien sûr. Mais les habits en polo, c'est que ça c'est des finitions, on va dire entre guillemets standards, mais qui ne sont pas standards. Mais on reste toujours ouvert aux configurations spéciales des clients. Très bien, merci beaucoup Emir. مرحبا بكم. كما شفتوا الكيو 3 هذا الجديد عنده دونك الخاصيات الكل باش يولي ويكون لا ريفيرونس في السيجمون دي اس يو في بريميوم اكبر اشد بلوس دو تكنولوجي. كان تحبوا نتوما زاده تكتشفوا وتجربوا كيفية تنجموا تريزيرفيو ان تيست درايف على السيت اودي تونيزي ولا تمشيو في التيرمينال اودي. حلقوا